można powiedzieć, obrzęd, zabrudzeni tym pyłem górniczym, zabrudzeni, spoceni, szybko biegną się wykąpać w łaźni, umyć, potem, żeby znów wyjechać już czystymi tutaj na zewnątrz, do swoich domów. A także i pragnienie duchowe jest to samo, pragnienie bycia czystym w sumieniu naszym. A więc Bóg wyraźnie mówi: ja wam daję łaskę, ale za łaską musi iść pokój, który ja wam daję. Takiego pokoju świat wam dać nie może. Dlatego świat nie uspokaja naszych nerwów. Świat rozdrażni nasze nerwy, ale nigdy nie przyniesie świat tego, co przynosi Bóg. A Bóg przynosi pokój serca i pokój sumienia. Dlatego, jak mówi dzisiaj Pismo Święte, siekiera do korzeni jest przyłożona, a każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte, w ogień rzucone. Tworzliwe słowa, ale pamiętajmy, że te słowa też dodają człowiekowi takiej pewności siebie, że kiedy przyjdę do Pana Boga, zawsze oczywiście Pan Bóg jak go zahamuje, można powiedzieć, nasze pędy ku złemu i znów nawróci nas ku sobie, po to, żeby apatia, inercja sumień naszych, można powiedzieć, nie była z nami związana bezpośrednio. Dlatego trzeba nam ciągle szukania pomocy u tego, który jest naszym Stwórcą i działa według myśli swoich, po to, żebyśmy i my cieszyli się Jego pomocą. Wdzięczny jestem jeszcze raz Ojcu za ten trud głoszenia Słowa Bożego, sprawowania mszy świętych i dziękuję i zapraszam ponownie po to, żeby znów da Bóg kiedyś stanął tutaj i dokończał swoje dzieło, które rozpoczął jako młody kapłan w tej parafii. Dziękuję wszystkim spowiednikom, dziękuję wszystkim paniom, które pomagały mi w czwartek i piątek tam w przygotowaniu kaplicy. Dziękuję paniom, które prały bieliznę ołtarzową. Dziękuję wszystkim naprawdę za jakąkolwiek pomoc włożoną w ten, można powiedzieć, przygotowanie dzisiejszej uroczystości. Nawet i tym, którzy zabrali do domu swoje opłatki, bo ofiary także przeznaczam także na potrzeby także duszpasterskie tutaj w tej parafii, czy też na przygotowanie dzisiejszej uroczystości opustowej. Kochani moi, 4 grudzień, patronka święta Barbara, patronka górników. Wielu zginęło w kopalniach Śląska, wielu zginęło w kopalniach Zagłębia, także i w naszej kopalni, także dawnej zlikwidowanej już kopalni Parasz. Dlatego gorące modlitwy dzisiaj też były kierowane za rodziny, szczególnie tych, którzy pozostały jako sieroty, po górnikach. Wiemy, ile cierpienia pozostało w rodzinach po tych wszystkich, którzy zginęli spaleni metanem, czy w inny sposób przyciśnięci przez bryłę węgla spadającego. Tego życia już nie mamy przy sobie, ale pamiętajmy, dzisiaj także wspieramy modlitwą serca tych, którzy pozostali i cierpią, ale także i tych, którzy pragnęli poprzez oczywiście dar swojej modlitwy zyskać przede wszystkim jedność z tym, dla którego zawsze każda dusza jest droga. Wszystkim noszący imię świętej Barbary najlepsze życzenia. Radości i pogody ducha. Niech święta Barbara pomoże im przede wszystkim uczyni ich serca tak mężne, żeby mogły tym sercem kierować słowo do tych wszystkich, którzy o tym słowie zapomnieli. Spowiadałem w tym tygodniu człowieka, kochani moi, kilkadziesiąt lat nie był u spowiedzi świętej. I mówi: proszę księdza, niech mi ksiądz, obojętnie jaką pokutę da, 100 razy odmówię Ojcze nasz, bo zdrować Mario nie umie. Ale 100 razy odmówię Ojcze nasz, byleby mi Pan Bóg przebaczył te wszystkie grzechy, które popełniłem w ciągu historii mojego życia. To jest cudowne. Ale żeby się mógł
do profesjonału dostać, najpierw musiał przełamać sobie lęk. Lęk. Dlatego tych lęków mamy bardzo wiele, dusz musimy je przełamywać. Bo sercami naszymi rządzi Chrystusowy pokój, do którego żeśmy wezwani, zostali w jednym ciele. Błogosławieństwo dla ludzkich serc, szczególnie dla serc także i ludzi, czy braci w codziennym trudzie, bezpieczeństwie. Niech ta praca ich satysfakcjonuje. Dużo zdrowia, radości i pokoju w życiu rodzinnym, poczuciu bezpieczeństwa każdego dnia. Niech Wam Bóg błogosławi. Szczęść Boże. Za chwilę misjonarz wystawi Najświętszy Sakrament, odmówi akt poświęcenia rodzaju ludzkiego sercu Jezusowemu, nasze rodziny, naszych dusz, naszej ojczyźnie i błogosławieństwa Najświętszy Sakrament.